Die zwa narrischen Kinni. Da waren emol zwa narrische Kinni. Weil jeder von die zwa der Größter sei wollt, haben se sich en Krieg ausgemacht. Ihre Bauern haben se eiserne Spieß und lange Messer gegeben und zum Schlachtfeld befohlen. Doch die haben sich bei dem narrischen Gspiel net recht auskennt, weil se sich net auseinanderkennt haben. Koi Wunder, weil jeder hat e Nosen gehat im Gsicht, en hungrigen Bauch und daheim en Haufen Arbeit. Also haben se sich hingehockt und Brotzeug gemacht und net verstanden, warum ihre Kinni gar so geschrien haben. E Zeit drauf haben die zwa narrischen Kinni für ihre Bauern e gleiches Gwandl schneidern lassen. Der eine Kinni e rotes Gwandl, der andere Kinni e schwarz. Dann haben se wieder ihre Bauern geschrien und ihr das Gwand anlegen lassen. Der eine Kinni hat dann gesagt: „Passt auf, is Deppen, is seid's die Schwarzen, weil is seid's is und die anderen sind die anderen. Die Roten bedrohen unser Land und wollen enk alles wegnehmen. Enkene Hitten und s Korn, enkene Weiber, enkene Kinder und enkene Hähner und Sei und Kühe sowieso.“ Und der andere Kinni hat gesagt: „Lust zu, is Bauernschell. Mir sind die Roten und gfeit hat's, wenn die Schwarzen kommen. Alle derschlagen se uns, wenn mer's mir net vorher derschlagen.“ Nachher haben die zwa narrischen Kinni ihre Bauern wieder aufs Schlachtfeld geschickt. Und diesmal hat's hingehaut mit ihrem Krieg. Die Bauern, was übrig geblieben sind, haben auf die anderen en sichern Zorn gehat, dass ihre Kinder auch sich wieder abgemurkst haben und denen ihre Kinder sich auch. Und die zwa narrischen Kinni sind ins Gschichtsbüchl reingekommen. Von die Bauern steht grad drin, dass die einen e schwarz Gwandl angehat haben und die anderen e rotes.